Hófdýr er ætt bálkur spendýra sem telur 19 tegundir og þetta eru dýr sem hafa hófa. Það munur á hófdýrum og klaufdýrum. Á hófdýr þá fóturinn heill, svona á meðan klaufir eru svona tvær, kannski klaufaleg. Þetta hófdýr eru sem sagt hestar, nashyrningar og tapírar. Það eru til nokkrar tegundir af hestum, nokkrar tegundir af nashyrningum og nokkrar tegundir af tapírum. Svo þetta náttúrulega asnar líka sem eru í raun hestir. En þetta eru sem sagt grasbítar sem eru frekar háfættir, fljótir að hlaupa. Meira að segja nashyrningar geta hlaupið nokkur rætt.